Maka udeb geutanyoe mak cok contoh bak akhlak Nabi. Di keutika lam gampông na ureuëng kheun keu geutanyoe, na ureuëng fitnah geutanyoe, nyan tanyoe bék tabalek fitnah. Di keutika na ureuëng caci geutanyoe, tanyoe bék tabalek caci. Artinya, balah ngon keubaikan. Teungku, han ék tabalah, Teungku. Banda lagée ureuëng paké mi. Akhé kadang ureuëng inong paké, model geusut jilbab, geukeureupoh. Nyang geudumpang ki geukheun uroe nyoe han kusaba lé, hana kusaba lé, jameun kusaba. Pane na saba sigohlom sabar tu. Ikheun gob, ikheun geutanyoe u rumoh tajak. Han ék tabalah ngon keubaikan, setidaknya mak tanyoe nyang keunong caci, keunong fitnah, beutatem meudoa, meudoa mantong, "Ya Allah, neupeuamphon keu desya ureuëng nyang kheun keudong, ya Allah. Ya Allah, neubri keu taufik dan hidayah keupada ureuëng nyang hina-hina lôn, ya Allah." Ka jeuet. Nyang meunan akhlak Nabi. Nabi Muhammad pula mi hana neusimpankan rasa dendam. Nabi Muhammad mak di keutika na ureuëng caci gobnyan hana dendam Nabi Muhammad. Teutap Nabi Muhammad neubalah keubaik. Abu Jahal neuturi mak. Abu Jahal, pat meurumpok? Bak TikTok. Puput bak TikTok. Abu Jahal mak. Bak saboh siuroe Abu Jahal neuhôi aneuk buah neubasa geutanyoe. Neukheun di Abu Jahal bak aneuk buah neuh, "Hai aneuk buah lôn keunoe ilée." Ijak mak aneuk buah Abu Jahal. Neukheun di Abu Jahal, "Hai aneuk buah lôn, kuh mon." "Kuh mon dikeue rumoh?" "Kuh teuma, kuh, kuh mon, kuh, kuh mon." Itanyong di aneuk buah, "Abu, keupeue neumon?" "Ai, bék lôn that ka tamanyong, irong urusan kuh mon." "Kon Abu, lôn tanyong sagai keupeue neumon." "Nak rhot Muhammad lam mon." Maka lheueh kuh mon tôb lagée that mak boh geureutah tôb ngon abée. Geukheun di Abu Jahal bak aneuk buah neuh, "Hai aneuk buah lôn, aci beudôh di gata siat jak bak rumoh Nabi, jak bak rumoh Muhammad, tapeugah bak Muhammad lôn sakét lôn." Maka ibeudôh lah aneuk buah Abu Jahal ijak teuk bak rumoh Nabi. "Muhammad." "Na lôn tuan." "Amanah Abu Jahal Muhammad gata neuyue jak u rumoh, Abu Jahal sakét neuh." Maka bak watée nyan beudôh lah Nabi Muhammad neujak bak rumoh Abu Jahal mak. Kira-kira mi meuseumètè teuk ukuran Nabi Muhammad karab trok bak rumoh Abu Jahal, Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, Muhammad nyan keukasih lôn, Jibril. Jibril, peugah siat bak Muhammad bék tabi jak bak rumoh Abu Jahal. Karena dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot Muhammad rhot lam mon. Jibril, tapeugah siat bak Muhammad bék tabi jak bak rumoh Abu Jahal. Dikarenakan Abu Jahal hana sakét neuh." Maka treun lah malaikat Jibril jak meurumpok ngon baginda Rasulullah mak. Lheueh neuceurita nyan di malaikat Jibril, neubeudôh Nabi Muhammad neuwoe. Neujeungok dari dalam di Abu Jahal ateueh teumpat déh, neusidak ateueh jeuneuda. Ban neujeungok di Abu Jahal, Nabi Muhammad ka neuwoe, neuplueng Abu Jahal mak. Hana sadar Abu Jahal, neuplueng sambilan neuplueng, neuhôi Nabi Muhammad. "Bék lé tawoe Muhammad, Muhammad bék lé tawoe." Hana sadar Abu Jahal, blub lam mon, seunjata makan tu. Hinan kon mak ka na contoh. Peue contoh meunyoe geutanyoe uroe nyoe tazalimi gob, tanyoe uroe nyoe takhianat gob, tanyoe uroe nyoe tapeungeut gob, tanyoe uroe nyoe tacaci gob, tanyoe uroe nyoe taupoh gob, tanyoe uroe nyoe tailanya gob, bahkan taupat-upat gob. Muwoe laknat ateueh droe sebagaimana contohnya Abu Jahal. Bak bék lé, na tamupat-upat inoe? Na tamupat-upat? Ha, hana kan? Kheun keu gob meulikot na kan? Ha, ka jeuet ku. Mupat hana, asai na kheun keu gob meulikot ka jeuet ku. Ha, hana upat-upat kan? Ha, hana sapeue hana inoe. Bak inoe ureuëng beuet mandum, saleh mandum ku. Bak watée Abu Jahal ka rhot lam mon mak, neukheun di Abu Jahal bak aneuk buah neuh, "Hai aneuk buah lôn, tapeuteungoh lôn, lôn ka rhot lam mon." Ibeudôh aneuk buah Abu Jahal itanyong, "Abu, ngon peue lôn peudeueng?" "Ka suyueng taloe." Icok ubé na taloe di aneuk buah Abu Jahal mak, disuyueng taloe. Disuyueng maken disuyueng maken han trok, maken disuyueng maken han trok, isambong taloe laén, taloe nyan golom trok-trok bak Abu Jahal. Sehingga geukheun di Abu Jahal, "Hai aneuk buah lôn nyoe kon lé taloe. Beudôh di gata jak sigoe teuk bak Muhammad tapeugah lôn ka rhot lam mon. Maka beudôhlah aneuk buah Abu Jahal mak jak bak Nabi geutanyoe Muhammad kali nyang keudua. "Muhammad, na lôn peunapakat Abu Muhammad." "Pakon Abu?" "Abu ka rhot lam mon Muhammad." Neuteupeue di Nabi Muhammad mon nyang geukueh di Abu Jahal untuk neujak sakiti baginda Rasulullah. Teutapi Nabi Muhammad mak hana neusimpankan rasa dendam. Beudôh Nabi Muhammad mak jaklah bak rumoh Abu Jahal. Di keutika baginda mak ka trok bak rumoh Abu Jahal, baginda Nabi trok bak rumoh Abu Jahal, neujingeuk di Nabi Muhammad lam mon, biet-biet Abu Jahal ka lam mon. Neukheun di Abu Jahal, "Muhammad, tapeuteungoh lôn Muhammad." Neukheun oleh baginda Rasulullah, "Abu, meunyoe seandai jih uroe nyoe lôn sanggob lôn peuteungoh droe u darat, neutem meuiman keu Allah?" Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, lôn tem." "Abu, meunyoe seandai jih lôn uroe nyoe sanggob lôn peuteungoh droe u darat, neutem meuiman keu lôn?" Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, lôn tem." Singkat kata mak, singkat cerita, baginda Nabi Muhammad memiliki mukjizat yang sangat luar biasa mak. Neuseunyum jaroe baginda Rasulullah, meupeulah ngon jaroe Abu Jahal, sehingga Abu Jahal leupah neuteungoh u darat. Di keutika Abu Jahal ka trok u darat mak, peue neukheun di Abu Jahal mak, "Muhammad, luar biasa sihé kah Muhammad. Muhammad, lôn uroe nyoe Muhammad han kumeuiman keu Tuhan kah. Muhammad, lôn uroe nyoe Muhammad han kutem meuiman keu kah." Keubaikan geubalah deungon nyan akai Abu Jahal. Uroe nyoe teungku karab na tanyoe meunan teungku. Sigoe-goe watée trok ureuëng galakée mutang na watée nyoe. Teungoh-teungoh malam kadang trok, "Assalamualaikum." "Engkau salam, peue ka jiwoe?" "Alah hai ti. Ho nyang kubleut kah nyang deuh bak mata aku." "Hai pakon teuma, pakon bék neuklik teungoh-teungoh malam." "Dia, pak kupeugah laén. Ho nyang kukureueng sikah nyang deuh. Kabi di aku mutang péng 300 ribée." "Keupeue péng teungoh-teungoh malam?" "Ayah aneuk miet." "Hai pakon ayah aneuk miet?" "Ayah aneuk miet. Ayah aneuk miet cok rot icong u meunasah." Ge u aku hana lakée bang ibu. Man pakon man ibu ai doktor payah mé u Banda Aceh. Geuseuôt di ureuëng nyang mutang, lheueh keumeukoh kubayeue. 18 goe ka keumeukoh-keumeukoh, di burông tok-tok nyan hana bayeue-bayeue utang gob. Ya, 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 na, na inoe, na? Na inoe? Hinoe ureuëng lheueh mutang hana bayeue-bayeue na inoe? Balah watée talakée, mak-mak teuka meuninggai kon meumak, nek-nek teuka maté teunak. Nyan itanyoe nyang peutang, bék weueh até, ingat aju, nyang meu-utang nyan akai geuh nyan hana weueh tamah ngon akai Abu Jahal. Tapi inoe hana kan? Na inoe? Hana aku meurajak bak keudè kupi gob, hai boh kupi saboh. Kueh lé krek tuléh. Cok uroe jak sigoe teuk, boh teh dingin saboh, kueh dua krek tuléh. Tiep uroe malam tuléh. Geukheun bak awak muka kupi, hai, watée kuwoe kuék u kubayeue. 18 thon ka geuék u, tutang ka meutumpôk-tumpôk, watée na péng kon bak keudè nyang jak-jak bak keudè ho laén, watée meurumpok ngon awak keudè kupi nyan apa, atau utang nyan hana bayeue gob, kusut kupi-kupi di muka. Kupi geulakée teuk ateueh muka gob tu. Na paléh ureuëng tu. Hana aku. Mai tanyoe nyang peutang lagée haba bunoe, bék ingat sapeue-sapeue mak. Sapeue bék neupiké mi putra, neuanggap aju akai gobnyan hana weueh tamah ngon akai Abu Jahal. Maka mak lam udeb geutanyoe di sampéng tapeugét khanduri maulud karena cinta terhadap baginda Rasulullah. Lam udeb geutanyoe coklah contoh bak akhlak Nabi Muhammad. Bak akhlak Nabi mak. Nabi Muhammad dicaci geubalah ngon keubaikan. Pula Nabi Muhammad hana neusimpankan rasa dendam. Maka oleh karena nyan, tanyoe seulaku umat Muhammad mak, udeb lam gampông ngon ureuëng sampéng rumoh bék paké-paké, lakoe ngon peurumoh juga bék meudawa-dawa. Bèk lé, i rumoh na tom dakwah, mi. Ai, na tom dakwah i rumoh. Tom. Tiga ke, keumangat teuma bu nyoe. Geupoh na tom. Geuteupeue. Geukheun bangai. Hana sapeue-sapeue. Itanyoe ureueng inong watèe neukheun bangai bèk kheun sapeue mak. Watèe geupoh neutheun mantong. Pakon syeuruga tanyoe yue tapak aki lakoe. Maken teuga geuseupak maken rayeuk syeuruga. Pum geuglung, ya Allah, ka rhot lom. Dan nyang pam geuseupak pum rhot lam sagoe mari, ya Allah, lam sagoe mari rhot syeuruga. Mi, adak brok that akai lakoe teuma, brok akai lakoe bèk ceurita bak gob. Maksud teukeudi akai lakoe tanyoe kuéh brok akai, kuéh brok akai bèk peugah-peugah bak gob, gèt akai lakoe pih bèk ceurita bak gob. Meunyoe roh gèt akai lakoe taceurita bak gob, mak lakoe-lakoe icok igob. Makajih ureueng nyang kadang kojak ureueng gadôh lé lakoe tu. Karena salah droe atau ceurita-ceurita bak gob, bèk ceurita-ceurita mi. Ayeb lakoe juga bèk peugah-peugah bak gob. Teungku, bèk tapeugah ngon lakoe lôn watèe malam meugrong-grong. Keunan biasa yue deungoe jak ulang hai peugah teupeu ka na ureueng peugah ilong hana ka teungoh buka pakon. Yah hana mit deungoe malam tumproh. Grong, grong, grong. Nyan mi bèk karu-karu mak neucok HP neurekam mantong. Kenang-kenangan. Keempat mi, lam rumoh tangga mak bèk paké pa. Udép lam donya mak sesama jiran tetangga bèk meudawa-dawa. Juga lam udép nyoe mi ibadat nak geutông di Allah mak udép geutanyoe bèk taupat-upat gob. Bèk lé mi, na tamupat mi. Na mangat mupat. Mangat mupat mi kan? Buet nyang paleng mangat mak hana payah modal mupat. Sira tajak u blang dan seumula kadang dayong. Watèe ka tamat bijèh bak jaroe nyan sikampung peugah nyan. Tot, tot, tot. Pakon mangat bak mupat mi keu desya tuwoe, keu uroe tarek hana sadar, sukum uroe hana tathèe. Watèe tathèe sigoe ka poh 2 ka azan leuhô lôn meutuah, mangat that-that buet mangat tapeubuet sira tamupat, pakon mangat mupat. Rupanya mi lam kitab Mukasyafatul Qulub mak. Lam kitab Mukasyafatul Qulub, bak saboh siuroe Nabiullah Isa mi hana salah lôn tuan geujak bak jalan. Teungoh-teungoh Nabiullah Isa geujak bak jalan meurumpok deungon Iblih. Geutanyong lé Nabiullah Isa bak Iblih, "Iblih, ho taneuk jak?" Iseuôt lé Iblih Isa, "Ai, lôn jak wét-wét." Geukalon lé Nabiullah Isa bak jaroe blah uneuen Iblih na ie unoe, ie madu. Bak jaroe blah wie Iblih na anoe. Geutanyong lé Nabiullah Isa, "Iblih, ie unoe nyan keupeue?" Diseuôt lé Iblih Isa, "Ie unoe nyang na bak jaroe lôn nyoe Isa, lôn labo bak babah ureueng kuat mupat. Sebagaimana lezatnya rasa ie madu Isa, meunan kheueh umat Muhammad mangat that-that bak dimupat, tuwoe keu desya, tuwoe keu Allah." Rupa-rupanya tanyoe pakon watèe takheun keu gob, mangat taupat gob, mangat taduek bak keudè kupi, taupat ureueng, hana tathèe ka leuhô lom. Watèe leuhô hana tathèe ka asa lom, asa taduek hana tathèe ka meugreb lom, pakon mangat bak mupat. Rupanya bak babah geutanyoe ka dilabo ie unoe dé Iblih. Nyan teukeudi mi teungoh tajak-jak khauri na ngon kuah pawgat nyang kheun ju ka ilabo. Brat ka ilabo sagoe nyan. Sabab itanyoe meunoe mak, ka jeuet keu tabiat mi sira jak bak khanuri gob kadang. Nyang sira cak wang nyan. Hai, bukan teupeue ka. Hana geutan kawan linto. Pakon? Até tangoh teulinto sayang tu keu Desi. Pakon meunan? Aji ka kalon singoh. Nyan singoh trok linto dari Bireuen beutôi. Dari Bireuen linto dari Baruh itu. Nyan watèe trok linto dari Bireuen nyan sob, itu ureueng gampông kan teubiet dari dapur. Teubiet u dapur ya jingok linto, jingok linto hei ngon lom bagah kajak bagah. Dah linto nyan ya Allah linto. Watèe taeu linto sayang, tidak si linto idam. Kling lom nyang na geuh, nyang na deuh cit igoe. Kai tanyoe ju tot, tot, tot. Nyang peureulèe peugah linto, linto gob. Pakon tanyoe nyang kèe gampông kan? Na bah hana, pokoknya contoh singoh lom teungoh, linto dari hinoe, dara barô dari Bireuen. Linto geugantung lagèe Shah Rukh Khan gantung linto, 15 thôn Malaysia. Kawén di. Trok dara barô, trok dara barô, trok linto, ya Allah. Mak e, sindem. 15 thôn kajak u Malaysia, lem tronton ka puwoe keunoe gampông. Ancô tu. Ka jeuet keu tabiat, itanyoe mak, ka jeuet keu tabiat. Bak dang, bak pintoe rot nyan, pintoe-pintoe tasente linto gob. Maka bèk lé na peukateun nyan mi ureueng syik lôn. Meunyoe lam donya mak adoh tasiupat-upat gob, wadoh tafitnah-tafitnah gob, wadoh tacaci gob mak, watèe maté geutanyoe han seulamat iman mak. Han seulamat iman watèe maté. Salah saboh mi akibat tanyoe ghibah taupat-upat ureueng, yakhruju minad dunya bighairi iman, di ketika nyawöng berpisah dengan badan, maté geutanyoe kon dalam keadaan meuiman keu Allah. Syekh Fudail bin Iyad mi. Syekh Fudail bin Iyad mak na aneuk murid neuh. Aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad sidroe ureueng paleng saleh. Luar biasa saleh mak. Bak saboh uroe aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad sakét neuh. Sakét. Beudôh Syekh Fudail bin Iyad jak lah bak rumoh aneuk murid. Watèe neukalon lé Syekh Fudail bin Iyad aneuk murid geuh nyan ka teuéh, ka teupat éh dalam keadaan sakét. Karena sidroe gurèe sayang that-that keu aneuk murid mak, neucok Quran neubaca lé Syekh Fudail bin Iyad. Teungoh-teungoh neubaca Al-Quran lé gurèe neuh Syekh Fudail bin Iyad, neukheun lé aneuk murid neuh, "Wahai gurèe lôn, gurèe lôn Syekh Fudail bin Iyad, bèk lé neubaca Al-Quran bak punyueng lôn, karena lôn uroe nyoe terlepas daripada kalam Allah." Neutôb Quran lé Syekh Fudail bin Iyad mak, kemudian neutalkin oleh Syekh Fudail bin Iyad aneuk murid geuh nyan. Neusah bak punyueng neuh, "La ilaha illallah." Lhèe goe neuulang lé Syekh Fudail bin Iyad bak aneuk murid geuh nyan, peue neukheun lé aneuk murid geuh nyan, "Wahai gurèe lôn, Syekh Fudail bin Iyad, bèk lé neubaca kalimat tauhid bak punyueng lôn. Lôn uroe nyoe terlepas daripada kalimat tauhid." Hana trép kemudian mak meulinggai aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad. Bak saboh malam neulumpoe lah oleh Syekh Fudail bin Iyad teuntang aneuk murid geuh nyan. Ban neukalon lé Syekh Fudail bin Iyad muka aneuk murid geuh nyan mak itam hana ban deungon itam, tuboh ancô reumok. Beudôh Syekh Fudail bin Iyad neutanyong bak aneuk murid, "Hai aneuk murid lôn, gata lam donya sidroe ureueng paleng ganteng, tuboh gata paleng hebat. Gata lam donya sidroe ureueng saleh, pakon uroe nyoe gata lagèe nyoe?" Geuseuôt lé aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad, "Wahai gurèe lôn, beutôi lôn lam donya sidroe ureueng saleh. Wahai gurèe lôn, beuneuteupeu lé droeneuh. Lam masa udép lôn peureunah lôn upat gob sigoe. Tapi ilôn han seumpat lôn lakèe meu'ah di ateueh ureueng nyang lôn upat nyan. Maka Allah, nyoe kheueh nyang neubalah di Allah keupada lôn. Lôn maté kon dalam keuadaan beriman keupada Allah." Coba bayangkan mak, aneuk murid Syekh Fudail bin Iyad, sidroe ureueng saleh, hana bandingan saleh mak. Jangankan ata wajéb, ata-ata sunat sabe-sabe hantom peureunah pré bak neupeubuet. Maté gobnyan kon dalam keuadaan beriman, dikarenakan neughibah mak lam udép gobnyan peureunah upat gob sigoe. Maka coba bayangkan mak ureueng syik lôn. Tanyoe uroe nyoe taibadah jan galak mak. Tapuasa na tinggai kadang sampoe Idul Adha gohlom takada. Taupat gob 24 jeuem, kira-kira mi meunyoe nyan buet watèe uroe mi, ék seulamat iman teuma? Ék seulamat? Maka meunyoe memang mak ureueng syik lôn yo teuh watèe maté ngon taupat gob han seulamat iman, mulai uroe nyoe malam nyoe beudôh jak lakèe meu'ah. Neukeujeuet lakèe meu'ah? Kat balek, neukeujeuet lakèe? Han takeujeuet teungku malèe teuh. Meunoe cara lakèe meu'ah mi. Itanyoe kon na blang. Nyan watèe lheueh keumeukoh mak cok padé bèe bak prek, ban ka jeuet keu breueh, boh breueh dua ré lam keureutah. Tajak ju bak rumoh nyang pernah taupat-upat jameun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat breueh seudeukah lôn keu gata dua ré." Ka lheueh tapeugah-peugah haba, tot, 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 breueh ka geucok, nyan bèk trép that duek lakèe jih ju. Takheun meunoe, "Hai cupo na lôn, nyoe kon bèk trép that lôn duek, lôn jak woe ju rumoh kareuna na buet bacut. Jadi lôn jak keunoe kon. Tapeumeu'ah desya lôn beuh, nyang ka lheueh lôn kheun keu gata jameun, lôn upat-upat gata jameun." Di ureueng jih han geupeumeu'ah, han mungken lé breueh ka geucok. Thang meunan payah tapeugah, dak itôb malèe. Sabab tanyoe meunoe, Teungku. Meunyoe bak taupat hana malèe, Teungku, talakèe meu'ah malèe teuh. Ka nyo kan? Ka nyo deh? Ha, bak taupat-upat gob nyang galak, Teungku. Tapeugah lam gampông, pak keuchik hana beutôi. Teungku imum pih hana bèrèh. Bileueng meulasah pih hana bèrèh. Kuto tulot, dak rumoh rot, hana weuek tamah ngon weuek leumo, Teungku tuah. Dumpeue salah nyoe, Teungku imum hana beutôi, nyoe hana beutôi, jih hana beutôi, tot, tot, tot hana beutôi, seumayang beu-o sapu-sapu tan. Dum jeumot seumayang ipat aneuk murit Syekh Fudail bin Iyad meuninggai dalam keuadaan hana geumé iman, apalagi geutanyoe tan-tan ibadat. Maka oleh karena nyan mak ureueng chik lôn, di sampéng tapeugöt khanduri maulud mak karena cinta keu Nabi Muhammad, udép geutanyoe coklah contoh bak akhlak Baginda Rasulullah. Nabi Muhammad di keutika dicaci Rasulullah teutap neubalah ngon keubaik. Toh lom contoh akhlak Nabi mak. Neukalon keunoe. Nabi Muhammad mak ureueng paleng dermawan. Keu droeneuh hana, Nabi keu gob geujok, Teungku. Keu droe geuh hana, keu gob geujok. Bak saboh siuroe trok sidroe ureueng gasien neujak bak rumoh Nabi. "Ya Rasul, na lôn." "Muhammad, lôn lhèe uroe ka hana lôn pajoh bu, Muhammad. Tabi keu lôn bacut makanan, Muhammad." Bak watèe nyan Nabi Muhammad neukheun bak Siti Aisyah mak, "Aisyah, aci tamong u dalam Aisyah, gata kalon i dapu putra na." Maka neubeudôh Siti Aisyah mak neujak u dapu, watèe neunob sangè mi, hana sapeue na. Beudôh Siti Aisyah neujak bak Baginda Rasulullah, "Ya Rasul, Muhammad, i dapu hana sapeue na lé." Bak watèe neudeungoe di Nabi Muhammad i dapu hana sapeue na lé, neukheun di Nabi Muhammad bak peurumoh neuh Siti Aisyah, "Aisyah, tamong u dalam Aisyah, tacok di gata saboh bajèe lôn, Aisyah." Maka beudôh Siti Aisyah mak nak cok lah bajèe Baginda Rasulullah. Cok bajèe neujok bak Nabi, "Ya Rasul, nyoe pat bajèe droeneuh, ya Rasulullah." Bak watèe nyan mak Nabi Muhammad neucok bajèe geuhnyan neujok keu ureueng tuha nyang lakèe makanan bak Rasulullah. Neukheun di Nabi Muhammad, "Abu, bak lôn hana sapeue na, Abu, nyang na nyoe pat bajèe lôn, Abu." Teuingat lam ulèe ureueng gasien nyan, nyoe bajèe Nabi mahai tapeubloe. Itu ka meunan, Teungku. Hai di watèe beutôi-beutôi hana péng, watèe meurumpok nyang mahai-mahai, lam ulèe teuka péng. Maka beudôh ureueng tuha nyoe, Teungku, mè teuh bajèe Nabi u pasai geumeukat, Teungku. Meunyoe bahasa geutanyoe geupeubloe ngon yum 10 juta. Gob brat. Soe bloe bajèe Nabi, soe bloe bajèe Nabi, soe bloe bajèe Nabi ngon hareuga 10 juta. Soe bloe bajèe Nabi, soe bloe bajèe Nabi ngon hareuga 10 juta. Ubena ureueng nyang na i pasai, meusidroe han ék bloe bajèe Nabi mak kareuna meuhai that-that. Maka di sampéng kota nyan na sidroe ureueng kaya buta. Na sidroe ureueng kaya buta. Neukheun lé ureueng kaya buta bak peubantu neuh, "Hai peubantu lôn, peue roh riôh that i pasai?" Geuseuôt peubantu ureueng kaya nyan, "Tuan, i pasai na ureueng peubloe bajèe Nabi." "Padum dipeubloe?" "Meunyoe hana salah lôn tuan, ngon hareuga 10 juta." Geukheun lé ureueng kaya nyang buta nyan bak peubantu neuh, "Wahai peubantu lôn, nyoe pat péng 10 juta, beudôh di gata jak bloe siat bajèe Nabi." Maka beudôh peubantu nyan mak neujak u pasai, neuseutôt toh ureueng nyang peubloe bajèe Nabi Muhammad. Di keutika bajèe Nabi ka neurumpok mak ka neubloe lé peubantu saudagar kaya, baru neupuwoe bajèe Nabi lé peubantu nyan neujok bak tuan, "Tuan, nyoe pat bajèe Rasulullah, Tuan." Lé ureueng kaya buta nyan mak seunang that até neuh kareuna meurumpok bajèe Nabi, neumat lé ureueng kaya bajèe Rasulullah. "Ya Allah, Nabi Muhammad sidroe nabi nyang sangat mulia, ya Allah. Deungon keumuliaan baginda Rasulullah, juga deungon keumuliaan bajèe Nabi, ya Allah, Neubi keu bajée Nabi, ya Allah, beujeuet keu ubat bagi mata lôn nyang buta." Maka neucoklah bajée Nabi mak di ureuëng kaya nyang buta, neupleue-pleue bak mata. Neupleue-pleue bak mata, neupleue-pleue bak mata, teungoh-teungoh neupleue ka teubiet mata. Teuingat ureuëng kaya buta nyoe, gawat that bajée nyoe. Memang mulia that bajée Nabi. Teungoh-teungoh gobnyan até seunang that-that mak karena puléh mata ngon beureukat bajée Nabi Muhammad. Neukheun lé ureuëng kaya nyang ka puléh buta nyan bak peubantu neuh, "Hai peubantu lôn, jinoe sama-sama tajak bak rumoh Baginda Rasulullah, tajak pulang bajée Nabi Muhammad." Gét tuan, maka beudôhlah ureuëng nyan bandua, neujaklah bak rumoh Nabi Muhammad. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasul, nyoe pat bajée droeneuh ya Rasulullah." Teukeujot Nabi Muhammad. Neukheun lé Nabi Muhammad, "Tuan, bajée lôn nyoe kon keu droeneuh lôn jok, tapi keu sidroe ureuëng tuha jih. Pakon jinoe bajée lôn ka na bak droeneuh, Tuan?" Neuseuôt lé ureuëng kaya nyang puléh buta nyan, "Muhammad, beutôi Muhammad. Ureuëng tuha nyang gata jok bajée nyan Muhammad jinoe ka kaya geuh Muhammad deungon sabab neupeubloe bajée gata ngon hareuga paleng meuhai. Muhammad, pula deungon sabab keumuliaan bajée droeneuh Muhammad, mata lôn nyang buta juga puléh Muhammad. Muhammad, deungon sabab keumuliaan bajée droeneuh Muhammad, lamiet lôn nyoe Muhammad lôn peumeurdeka." Neubeudôh Nabi Muhammad neukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, kalon, deungon sabab saboh bajée lôn Aisyah, sidroe ureuëng gasien jeuet keu kaya, sidroe ureuëng buta puléh mata, sidroe lamiet uroe nyoe merdeka." Nyang keuneuk peugah keu nyan mak ureuëng syedara nyang lôn tuan muliakan, Baginda Rasulullah mak keu droeneuh hana, keu gob atau trok ureuëng mita seudeukah u rumoh mi? Na tom neutulak? Hai, sigoe-goe keunan tatulak, na mak kan? Nyan mi, watée trok ureuëng mita seudeukah mak, bék neukheun sapeue mi. Itanyoe meunoe, bék lagée Brimob teungku. Ban trok meuseu awak Bireuen, awak cék-cék mita seudeukah, boh keudroe, boh keudroe, pokok jih urusan jok. Hak ék tajok le, hana ék tajok seureubée. Sabab itanyoe meunoe teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na neuk? Jak mita sumbangan. Keu peue? Keu dayah. Nyan tanyong itanyoe nyang HMK nyan, soe nan pimpinan dayah, sang-sang ka saboh rating tu. Hai, pimpinan dayah lôn, nyoe pulang, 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 lakée meu'ah. Ujong-ujong lakée meu'ah tu. Ujong-ujong lakée meu'ah tu. Ladôm itanyoe nada sama ngon lakée tu. Bak beudôh lakée, "Assalamualaikum, seudeukah bacut," itanyoe lôn lakée meu'ah. Nyan hana sie nyang lakée balek seureubée, jok dua ribée lakée balek seureubée, watée keuneuk jok keuneuk abu nak balek, padub balek seureubée. Teuingat ureuëng mita seudeukah nyan ban-ban kriet geuh. Até keuneuk ureuëng mita seudeukah, pakon lakée balek, ilikot droe teuk na peublah droe teuk lam ilong. Nyang keuneuk peugah mak, di keutika trok u rumoh ureuëng jak mita seudeukah mak hana sapeue na, nyan ureuëng nyan teukeudi neutulak, neutulak ngon gét, meunyoe teukeudi hana neutulak mak, neupiôh. Neucok kurusi saboh, hana mungken tamong u dalam. Neucok kurusi neupeuduek i luwa, neupeuduek teubalek. Neukheun teungku, piôh lé siat. Di keutika ureuëng trok u rumoh mita seudeukah nyan ka geupiôh mak, beudôh tanyoe tamong u dalam, trok u dalam, tacok ie putéh saboh glah, tacok ala kadar makanan putra nyang na, tapeuteubiet u luwa. Takheun bak ureuëng mita seudeukah, "Teungku, bak lôn hana sapeue na, Teungku, nyoe nyang na mudah mak." Geucok makanan dan minuman nyan geujieb lé ureuëng mita seudeukah mak. Meutuléh lam kitab mak ureuëng syik lôn, ureuëng nyang ka trok u rumoh nyan ureuëng nyang jamé mak. Sibarangkasoe nyang dipeumulia jamé ngon saboh teugok ie ataupun ngon saboh makanan, ureuëng nyang peumulia jamé nyan meurumpok pahala haji dan meurumpok pahala umrah. Itanyoe uroe nyoe kan hawa tajak haji mi kan lagée gob kan? Hawa tajak haji, hawa tajak umrah lagée gob, hawa taneuk jak u tanoh suci. Tapi faktor ekonomi, jangankan u tanoh suci, u tanoh mirah hana trok tajak. Nyan ban-ban hana péng. Nak tarumpok pahala haji mak, nak tarumpok pahala umrah, di keutika ureuëng trok u rumoh geutanyoe mak, peumulia ureuëng nyan ngon saboh teugok ie dan ngon saboh teugok makanan, insya Allah tanyoe nyang peumulia jamé ngon saboh teugok ie dan saboh makanan, Allah akan neubri keu geutanyoe pahala haji dan pahala. Maka jih mi udeb bék kriet mak. Udeb bék kriet, bèk-bèk kuasa. Bèk-bèk kuasa, bèk ya bak tameuseudeukah mi han abéh. Meuseu teukeudi uroe nyoe na péng sijuta mak tajok keu gob 100. Sang-sang bak hi tinggai 900 kon. Bak adat watée tabileung nyoe tinggai 900, tapi seumaken tajok harta seumaken Salah saboh mak ureuëng syiek lôn keuleubihan seudeukah neubi di Allah, taziduhum fi amwalihim. Harta seumaken tajok, Allah seumaken geujok. Harta seumaken tabri, Allah seumaken, nyang keu bukti jih mi, bak saboh siuroe na sidroe ureuëng gasien. Nyoe contoh paleng mangat mak. Ureuëng gasien nyan watée uroe-uroe piléh-piléh gapeuh. Neuturi gapeuh? Putra. Ah, boh panjoe kan boh kurma. Oke, boh kurma tanyoe. Kan piléh-piléh gapeuh, watée uroe piléh-piléh gapeuh, geupeusapat gapeuh. Ban kana gapeuh saboh umpang geubeudôh geumé pasai geubloe. Geubloe gapeuh. Padum lagot gapeuh saboh dirham. Mangat contoh yue 100 ribée lagot gapeuh. Watée kana péng gobnyan 100 ribée mi, 50 ribée neupajoh sibagai beulanja ngon peurumoh neuh, 50 ribée teuk mak neupeugét keu modal, bahkan ngon hinan ngon geumeuseudeukah. Jadi bak saboh uroe ureuëng agam nyoe kana péng 50 ribée beudôh teuk jak mita, jak mita gapeuh lagée ureuëng mita brok-brok mak. Neuwét lam gampông patéh na gapeuh, patéh na gapeuh, patéh na gapeuh, patéh na gapeuh. Tiba-tiba lam peurjalanan ureuëng agam jak mita gapeuh nyoe meurumpok teuk ngon dua droe ureuëng teungoh geumat-mat barang. Teungoh geumat-mat barang keuneuk meudak-dak. Geukheun lé ureuëng agam nyang mita boh gapeuh, "Hai piôh, bék lé meudawa, pakon nyan, pakon meudawa?" Geuseuôt lé ureuëng agam blah nyoe, "Di abang jih na geumutang ngon lôn, tapi uroe nyoe nyan hana geubayeue." Geutanyong lé ureuëng agam mita boh gapeuh, "Beutôi na utang dua?" "Beutôi." "Padum?" "50 ribée." Geukheun lé ureuëng agam mita boh gapeuh nyan, "Hak jinoe meunoe. Ureuëng droeneuh bandua bék lé paké-paké, bék lé dawa-dawa, bék lé meulhö-meulhö. Utang droeneuh nyang 50 ribée, uroe nyoe lôn bayeue." Geucok péng 50 ribée geubayeue teuk. Ka talét péng keudroe. Lheueh geubayeue utang gob, geuwoe trok rumoh, trok rumoh geutanyong di peurumoh, "Ayah, na lôn mak?" "Peue na neupuwoe?" "Hana sapeue na." "Hai pakon hana sapeue na, péng bunoe ho ka?" "Hana lé." "Ho ka péng bunoe?" "Ka lôn bayeue utang gob." Meunyoe roh lakoe tanyoe meunan, tajak u pasai, tabloe eungkôt. Watée trok pasai, kon eungkôt geubloe, utang gob geubayeue, nyan peue takheun keu lakoe? Teungiek-ngiek takheun ka? Alah, ayah teungiek-ngiek, droeneuh peurangkeu rot babah nyoe. Droe teudeuk gob neupeutroe. Nyan tu nyan kai tanyoe meunan ka. Tapi watée ureuëng inong nyoe geudeungoe péng ka na lé, geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Teuma na lôn ayah, tatamong lam gudang kon tapeusapat ubé na gapeuh brok." Geukheun lé lakoe, "Man ayah, ho na mé gapeuh brok tapeubloe?" "Man ibloe ayah?" "Meunyoe ibloe kon meugapeuh-gapeuh, gata-gata brok lôn peubloe." Akhé beudôh teuh peurumoh sapat gapeuh brok, sapat gapeuh brok, sapat gapeuh brok, kana saboh umpang geumé trok pasai mak. Geuwét-wét rata pasai, geuwét rata, soe bloe gapeuh brok, soe bloe gapeuh brok, soe bloe gapeuh brok, soe bloe gapeuh brok. Hana meusidroe ureuëng nyang bloe gapeuh brok. Rupa jih nyang brok-brok hai bloe geuh gapeuh. Gageuh ureuëng agam nyan hai geupike lé, geucok gapeuh brok geupuwoe mak. Lam peurjalanan ureuëng agam nyan geupuwoe gapeuh brok, meurumpok teuk ngon sidroe ureuëng agam ban geuwoe keu mawé. Geukheun lé ureuëng agam woe keu mawé, "Apa, pane neuwoe?" "Lôn woe pasai." "Peubuet?" "Lôn jak peubloe gapeuh brok." "Kiban man na lagot?" "Hana soe bloe." Geubalek tanyong, "Droeneuh pane neuwoe?" "Lôn woe jak keu mawé." "Na roh?" "Na, sineuk bacé brok." Hai bacé luka-luka. Ingat ureuëng agam nyan, gobnyan na bacé, lôn na bacé brok, gobnyan na gapeuh brok. Geukheun lé ureuëng agam nyoe, lé ureuëng agam nyang na bacé brok, "Hai, ilôn i rumoh kon hana teumpat éh, bantai, hana bantai. Jinoe meunoe mantong, gapeuh brok nyan tabi keu lôn, bacé brok nyoe tacok keu gata." Ka keuh meutuka teuk brok ngon brok tu. Rupa jih meunyoe tatuka brok ngon brok, item brok tu. Meuseu tapeusapat brok ngon brok, nyan brok tu. Ka keuh lheueh geutuka teuk bacé brok ngon gapeuh brok tu, geuwoe trok rumoh. Ureuëng agam nyoe puwoe gapeuh brok, ureuëng agam saboh teuk puwoe bacé brok. Watée trok rumoh geukheun bak peurumoh, "Oh, na ayah, na lagot gapeuh brok?" "Hana, mak." "Cuma ka lôn tuka ngon bacé brok." "Man ayah itong, pokok jih ka lôn tuka ngon bacé brok." "Uroe nyoe i gata bék that teuga tapeugah haba, tacok bacé brok nyoe tapeusing, tatroh hana peureulée glah keu teuma bu." Beudôh teuk ureuëng inong nyang geucok teuk bacé brok, geumé bak mong grong, grong, grong. Até ka lheueh geupiléh sisek mandum, geucok sikin geukoh teuk. Watée geukoh bacé brok, krong, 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 hana putôh-putôh. Ingat geucak gawat geuh bacé nyoe, bacé laén langsong putôh. Geukoh lé krong, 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 putôh lé han putôh, putôh, putôh han, putôh, putôh han. Teuingat geuh peurumoh nyoe, nyoe gawat nyoe. Baru pajih geubaca brok meugrong-grong suwi. Keu peue kheun? Adak meugeulhuk lam pruet bacé, peunasaran, bang geulhuk lam pruet bacé, ka meuh meurumpok. Geurumpak meuh. Bang geurumpak meuh di ureueng nyang teukeujot, karena teukeujot lam bacé brok meurumpok meuh, geuhôi teulakok ayah, hi. Ayah teukeujot ubé geuplueng, ho mak hai pakon meuikat di bacé brok. Kon ikat di bacé brok ayah, tapi lam bacé brok ayah meurumpok meuh. Ban kalon di lakoe, oh ma, bit-bit meuh, teuingat ureueng agam nyan lam gapeuh brok dek na meuh. Nyoe lam bacé brok na meuh, lam gapeuh brok putra na. Maka jih tanyoe teukeudi ho ka ureueng agam na peurumoh brok akai, bèk peubloe-peubloe, bèk cre-cre, bak meunan keudeh. Na meuh, teuh toh. Meunan cit tanyoe peurumoh kadang na lakoe brok akai, kuat geutampa tanyoe, bèk neugeugeuh sapeue. Sigoe-goe neukheun na brok akai, neupreh lahé meuh. Até meuh geutumpok lé meuh saboh pluek. Ka keuh bang geurumpak meuh mak lam bacé brok, geukheun lé ureueng inong nyan bak lakoe geuh, "Oh na yah na lôn. Nyoe meuh lam bacé brok nyang meurumpak nyoe neubeudôh neumé pasai dijak peubloe. Soe tu'oh kadang meuhai lôn." Beudôh teuk ureueng agam nyan geujak teuk bak keudè phon, watèe abang neubloe meuh. Aci lôn kalon. Ijok teuk ban geukalon di awak meukat. Sabe kalon, oh ma, nyoe barang droeneuh gèt that-that, ori that. Tapi kon nyoe hareuga jih leubeh, cuman ilôn nyang ék lôn bloe 40 dirham. Meunyoe peureulèe hareuga mahai, mé bak keudè ho laén. Maka beudôh ureueng agam nyoe mé teuk bak keudè keudua. Watèe trok bak keudè keudua, ikheun lé awak meukat nyoe, "Oh ma, nyoe barang droeneuh gèt that-that nyoe, asli barang nyoe. Nyoe luar biasa nyoe. Tapi ilôn nyang ék lôn bloe 80 dirham. Meunyoe droeneuh peureulèe hareuga mahai, hareuga leubeh, mé bak keudè ho laén." Maka beudôh ureueng agam nyan geumé teuk bak keudè saboh teuk, ujong-ujong jih mak ibloe meuh nyan 120 dirham. Nyang keuneuk peugah putra mi, gara-gara geubantu gob bunoe 5 dirham, geubalah di Allah 120 dir. Maka jih mi, harta seumaken tajok mak, Allah seumaken geujok, harta seumaken tabri, Allah pula seumaken geubri. Toh lom teungku hikmah meuseudeukah mak antara laén mi. Dawaun lil mardi, jeuet keu ubat bagi ureueng nyang sakét mak. Salah saboh ubat nyang paleng ampuh untuk menyembuhkan segala penyakit as-sadaqah. Saidina Ali neuturi mi. Pajan meurumpok Saidina Ali roh. Oh. Siti Fatimah neuturi. Seupôt aneuk Siti Fatimah. Seupôt dara barô, seupôt peurumoh. Peurumoh Saidina A. Bak saboh uroe mi neubeudôh Saidina Ali neuwoe u rumoh. Watèe trok Saidina Ali u rumoh, neukalon Siti Fatimah ka teuéh ateueh teumpat éh. Neubeudôh Saidina Ali neutanyong bak Fatimah, "Fatimah, pakon taéh?" "Leumoh lôn." "Pakon?" "Sakét lôn, wahai suami lôn." Bak watèe neudeungoe lé Saidina Ali Siti Fatimah sakét, neutanyong lé Saidina Ali mak bak peurumoh neuh, "Fatimah, peue hawa teuh?" Geuseuôt Siti Fatimah, "Hawa lôn keu boh geulima, boh geulima brôk mak." Bak watèe nyan beudôh lah Saidina Ali jak u pasai mak, jak bloe teuk boh geulima brôk. Lheueh neubloe boh geulima di Saidina Ali, neubeudôh neupuwoe. Lam peurjalanan Saidina Ali neupuwoe boh geulima mak, trok bak teungoh-teungoh jalan meurumpok lah ngon sidroe ureueng tuha ka teuduek binéh jalan jaroe watèe. Neutreun Saidina Ali dari guda, neutanyong bak ureueng tuha nyan, "Abu, pakon leumoh that?" Geuseuôt ureueng tuha nyan, "Ali, sakét lôn." Geutanyong lé Saidina Ali bak ureueng tuha nyan, "Abu, peue hawa teuh?" Geuseuôt ureueng tuha nyan, "Ali, hawa lôn keu boh geulima." Teuingat Saidina Ali nyoe ka gura nyoe boh geulima saboh. Ureueng tuha jih hawa boh geulima, i Fatimah hawa boh geulima. Tajok keu gobnyan, tan na keu Fatimah, tajok keu Fatimah, tan na keu gobnyan, tajok keu gobnyan, tan na Fatimah, tajok Fatimah, tan na keu gobnyan, tajok keu gobnyan, tan na Fatimah, tajok Fatimah, tan na keu gobnyan. Aku jok-jok han, jok-jok han, jok-jok han. Dudoe Saidina Ali tinggai sikrek haba Nabi, "Wala turaddu sa'ila walau kanal farisa." Han geubi tulak ureueng meulakèe, walaupun keudeh ureueng meulakèe nyan geujak ngon guda. Han geubi tulak ureuëng meulakée, walaupun keudeh ureuëng meulakée nyan geuduek lam moto. Han geubi peungeuet ureuëng teumanyong, walaupun keudeh ureuëng teumanyong nyan di ateueh honda. Maka neucoklah keusimpulan di Saidina Ali mak, boh geulima bunoe nyan neujoklah keu ureuëng tuha nyang sakét nyan. Beudôh Saidina Ali woe ngon jaroe sôk. Watée trok Saidina Ali rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubukalah pintoe lé Siti Fatimah. "Waalaikumsalam." Ban neukalon lé Siti Fatimah wajah Saidina Ali pucat geulisah. Neutanyong lé Siti Fatimah, "Ali, suami lôn, pakon wajah droeneuh pucat, pakon wajah droeneuh geulisah, pakon ci neuceurita bak lôn?" Neuseuôt Saidina Ali, "Wahai Fatimah, boh geulima nyang gata hawa hana lé, ka lôn jok keu ureuëng tuha nyang hawa boh geulima jih." Peue neuseuôt mak lé Siti Fatimah, "Ali, suami lôn, beuneuteupeue lé droeneuh, bak watée droeneuh jok boh geulima keu ureuëng tuha nyang hawa boh geulima jih, Allah neupeugadôh hawa nyang na bak lôn. Wahai suami lôn, bak watée droeneuh jok boh geulima keu ureuëng tuha nyang sakét jih, Allah neupeupuléh peunyakét nyang na bak lôn." Nyang peureulée keuneuk peugah mak ureuëng syik lôn, puléh sakét Siti Fatimah beureukat sadakahnya Saidina Ali. Maka mak, Nabi Muhammad mak sidroe ureuëng nyang sangat dermawan, keu droeneuh hana, keu gob neupeue, nyan ban mi akhlak na. Maka lam udeb geutanyoe mak, hari demi hari, langkah demi langkah, waktu demi waktu mak, lam keuhidupan geutanyoe, coklah contoh bak akhlak Nabi Muhammad selaku tanda nyang bahwa tanyoe umat Muhammad beutôi-beutôi cinta keupada Nabi. Na cinta neuh keu Nabi? Na brat? Na sayang neuh? Na hawa beumeurumpok kalon wajah Nabi mak? Meunyoe hawa mak, lam udeb tanyoe beuseuring-seuring seubut nama na lewat meuseulaweuet mi watée uroe, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Leubeh-leubeh lom tanyoe nyang ka tuha-tuha, ka korban. Ai ngon jaga-jaga cucoe watée uroe. Mak ka jak ngajar. Tanyoe tabeuet gaki han grak lé, keuieng ka kuweuet. Dua boh adik bayeue i rumoh, cucoe saboh, pak nek saboh. Nyadak dua boh adik bayeue i rumoh, ikat ayo nyoe mi, kayo praktik. La ilaha illallah, kalimah thayyibah keu ubat hati. Seubut beuleu-leu kalimah nyan, seulamat iman watée tamati. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cucoe teungeut, pak nek jaga. Geukheun pak nek, "Oh, teuma inan dong." Tapraktik beugöt bacut. Praktik di tanyoe adik bayeue Dawi nyan. Udah kheun di adik bayeue nyan, "Alah, ai mai, bèk lé tapraktik, kheun lagu-lagu teungeut saboh." Tarék lagu teungeut. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Seluruh tubuh rasa menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Ban tathèe sigoe gobnyan watèe tanyoe lom ayo. Beuleu meuseulaweuet keu na, sigoe tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad mak amphon dosa. Maka lam udeb nyoe bèk meucéh lé seumayang nyoe. Kira-kira taneuk jak bak jalan tamé honda, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Kon geutanyoe mantong mak meurumpok rahmat. Tanyoe meurumpok rahmat beureukat seulaweuet, sigoe baca seulaweuet amphon dosa. Binatang juga meurumpok rahmat Allah beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Unoe neuturi mi unoe? Ai, leubah, leubah. Kiban hi unoe? Tapeugah keu lôn. Unoe, bak unoe mak na ié unoe ka nyoe. Maméh ié unoe mi hana payah boh saka, beda maméh itée. Itée maméh boh saka, ié kupi maméh taboh saka. Ié unoe maméh mak hana payah boh saka, bahkan ié unoe nyan jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sakét. Bak saboh siuroe mi Nabi Muhammad teungoh-teungoh neuduek lam keubon kurma beuseureuta para sahabat. Teungoh-teungoh baginda Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat mak, tiba-tiba troklah seukeulompok binatang unoe dikeulileng tuboh Nabi, dikeulileng tuboh Nabi, dikeulileng tuboh Nabi mak. Bak watée nyan neubeudôh Nabi Muhammad neutanyong bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, tateupeue di gata peue nyang dipeugah lé unoe?" Para sahabat mak neuseuôt, "Ya Rasul, hana kamoe teupeue ya Rasulullah peue nyang dipeugah lé unoe ya Rasulullah." Bak watée nyan neukheun oleh baginda Nabi Muhammad bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, unoe diundang geutanyoe diujak bak sarang jih, diujieb ié nyang na bak sarang jih." Bak watée nyan mak neubeudôh lah Nabi Muhammad beuseureuta para sahabat neujak bak umpung unoe. Nabi Muhammad neucok ié unoe, para sahabat juga neucok ié unoe. Keumudian Nabi Muhammad neujieb ié unoe nyan pula. Bak watée Nabi Muhammad neujieb ié unoe mak, ié unoe nyan mamèh, hana bandeng ngon mamèh, sehingga baginda Rasulullah meurasa peunasaran pakon ié unoe nyan mamèh. Di teungoh-teungoh Nabi Muhammad peunasaran pakon ié unoe mamèh mak, beudôh lah baginda Nabi Muhammad jak meurumpok ngon binatang unoe. "Wahai leubah, lôn uroe nyoe meurasa peunasaran teuntang sesuatu nyang na bak gata, wahai leubah. Lôn uroe nyoe lôn jak keunoe lôn neuk jak tanyong bak gata, peue jeuet lôn teumanyong?" Diseuôt lé binatang unoe mak bak baginda Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, silahkan tanyong ya Rasulullah." Neukheun oleh baginda Nabi Muhammad mak, "Wahai leubah ataupun unoe, makanan gata siuroe-uroe sari bungong. Sari bungong nyan rasa jih na nyang mamèh, na nyang phét, bahkan na nyang tabeue. Nyang jeuet keu peunasaran lôn, makanan gata siuroe-uroe sari bungong, tapi bak watée ka jeuet keu ié nyang na bak tuboh gata, ié nyan mamèh hana bandeng ngon mamèh. Pakon meunan, wahai unoe ataupun leubah?" Bak watée nyan mak diseuôt oleh binatang unoe, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ata droeneuh peugah nyan beutôi ya Rasulullah. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh ya Rasulullah, bak watée kamoe keumeuk jieb sari bungong ya Rasulullah, teugalom kamoe jieb ié nyan ya Rasulullah, kamoe baca seulaweuet keu droeneuh lhée goe trok ya Rasulullah. Maka deungon beureukat seulaweuet nyang kamoe baca ya Rasulullah, ié nyang na bak kamoe nyan mamèh hana bandeng ngon mamèh, dan ié nyang na bak kamoe nyan pula jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sakét." Rupa-rupanya mak ureuëng syiek lôn, pakon bak binatang unoe mak neubri keuhebatan di Allah. Ié unoe nyan mamèh, bahkan ié unoe nyan jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sakét, beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka mak ureuëng syiek lôn, tanyoe seulaku umat Muhammad mak, nyang cinta keupada baginda Nabi Muhammad, setiap thon tapeugét khanduri maulud mak, maka usahakanlah lam udeb geutanyoe coklah contoh bak akhlak Nabi Muhammad, lam udeb geutanyoe mak pula beuseuring-seuring taseubut nama Nabi. Udeb mak siat sagai. Siat sagai udeb teuh. Gasien, kaya, rakyat biasa, na pangkat, na jabatan mak, mandum maté tanyoe mak, mandum tawoe bak Allah. Nyang tapuwoe di hadapan Allah mak cuma amal nyang saleh. Maka lam udeb nyoe mak ureuëng syiek lôn, jak beuet beujeumot mak, jak beuet beujeumot, ibadat beujeumot, meuzikir beujeumot, baca Quran beujeumot mak, insya Allah. Nyan keuh amalan nyang geutanyoe puwoe di hadapan Allah bak watée nyawöng berpisah deungon ba. Oh, meunyoe tanyoe peugah uroe nyoe mi, tanyoe le harta mak. Harta tinggai lam donya. Tanoh blang tinggai keu keuluwarga. Pangkat dan jabatan, keukayaan bandum milék gob mak. Cuman nyang seutia keupada geutanyoe lhée boh peukara mi. Nyang peurtama, seudeukah jariah. Maka usahakan harta nyang ka neujok di Allah mak, harta nyang ka neutitipkan di Allah bak geutanyoe, usahakan mak ureuëng syiek lôn, ngon harta nyan beujeuet keu jalan tanyoe seumaken toe deungon Allah, ngon harta nyan beujeuet keu jalan bagi geutanyoe meunjadi ahli syurga Allah, ngon harta nyan pula beujeuet keu benteng bagi geutanyoe untuk meunjadi ahli neuraka Allah mak. Nyang keudua mak, nyang jak sajan geutanyoe amal nyang, antara amal nyang saleh mak, lam udeb geutanyoe beujeuet jak bak beuet. Na jak beuet mi? Pat teuh? Pokok jih na lah, keunan mi. Nyan watée jak beuet mi kon beugét akai. Watée jak beuet. Tujuan tajak bak beuet nyang peurtama nak taturi Allah. Nyang keudua, tujuan tajak bak beuet mak nak tatu'oh tata cara ibadat. Nyang keulhèe, tajak bak beuet mak nak tatu'oh bedakan haleue ngon hareuem. Nyoe ata hareuem, nyoe ata haleue. Maka di keutika ka tajak bak beuet taturi ata haleue ngon ata hareuem, lam udép tanyoe mak bèk adoh pajoh-pajoh ata hareuem. Watèe jak bak khauri gob, na tom puwoe-puwoe khauri gob? Watèe neujak khauri gob, na tom puwoe-puwoe? Puwoe hana, seupôt-seupôt sagai. Nyan neupuwoe khanduri gob mak hana idin po rumoh nyan desya, pajoh hareuem. Sabab idéh ka jeuet keu tabiat, teungoh göt trok jamé nyan ka na keureutah sajan teuh. Takheun bangon kaboh kèe dua nyoe. Gulèe geumulo nyan kaboh. Reundang kaboh, pakat kaboh. Kaboh jujur, nyan thom na keulantet geupuwoe rumoh, na ipajoh di aneuk. Nyan hareuem bak idéh meunoe, tateupeue hareuem sibui ngon si asèe. Pakon hana pajoh bui, hareuem asèe, hareuem ata gob, ék. Neukalon lom boh contoh mi, rhot péng siribèe neucok mak. Idéh deungon peugah hana cok, hareuem. Jinoe rhot péng 100.000 neucok mak. Cok teungku. Itanyoe meunyoe le teungku hana tinggai lé keu hareuem teungku. Meunyoe péng-péng nyan kira-kira nyan 3 juta uju. Ata aneuk yatim seupôt. 3 juta saban teungku. Ata aneuk yatim pajoh ju teungku, ata fakir miskin ut teungku. Rumoh-rumoh nyang bagi fakir miskin peubloe saja 50 juta peubloe rumoh teungku dua. Ut saja teungku saban le teungku. Nyoe watèe tajak bak jalan meurumpok siribèe 2.000 hancok teungku ata gob. Ata gob teungku. Watèe tarumpok sijuta 100.000 nyan kon di ata gob teungku, eu ateueh gob, tikui bacut-bacut ramah ata gob teungku sak lakèe. Bak beuet, bak beuet teungku. Nyan teuh bak beuet klik lom. Klik musok-musok ingat keu neuraka teungku. Kon han jeuet, jeuet. Nyang peureulèe peugah watèe ka tajak bak beuet, akai peugöt haleue ngon hareuem ka taturi bèk lé peubuet. Lagèe putang péng uroe nyoe, inoe na roh ni putang-putang péng nyan. Ai péng bayeue, péng putang sijuta, bayeue sijuta 200, na ijak keunoe? Na, na keu ureueng. Nyang soe na bak na rucok. Na rucok. Singoh bèk neucok lé, pasti neulakèe. Neulakèe lom. Mak, ubé doi pho tapajoh ata hareuem, mak. Ubé doi pho apabila lam pruet geutanyoe na beunda hareuem, nyan doa han geutueng di Allah. Apalagi ibadat. Maka jih nyan bèk pajoh-pajoh mi. Itanyoe ka jeuet keu tabiat ka mangat. Abah ya cok-cok watèe minggu 30.000 dua, meunyoe hinoe hana, alhamdulillah tu. Teukeudina aku meunurot nyan ju. Nyang peureulèe peugah ka jeuet neujak bak beuet mak ata haleue hareuem beumeuduri. Ka tajak bak beuet mak ka tagantung aurat, ka tatu'oh watèe jak pesta gob bèk teukeujot gob watèe eu. Nyoe lam ibadat pakèk seulukôm bibir raya, watèe jak beuet seulukôm bibir raya, watèe bak khanduri gob oh polong teungku Gunong Seulawah ikeue. Kan desya dua, tateupeue desya dua. I rumoh talikak-likak, i rumoh ngon ôk teukeuribo nyan bajèe daster beukah geuti teungku. Hana meusapeue pih. Mak meunyoe meunan cara tajak bak beuet mak ureueng sidon kira-kira mak ngon beuet nyan, idorong geuneuk keupada keubaikan hai tem ni. Maka ileumèe nyang ka tamita nyoe, ileumèe nyan nak na manfaat donya dan akhirat, maka ileumèe teuseubut beutatem amal. Di sampéng taamai deungon ileumèe nyang ka na, peumulialah ureueng nyang bi ileumèe. Ho ka adék lôn nyang jak-jak beuet adoe. Adoe meutuwah. Na peureulèe beuseunang adoe? Na peureulèe beuseunang? Donya akhirat na peureulèe? Na peureulèe udép bahagia, ileumèe beubeureukat? Meunyoe peureulèe, bèk tuwoe-tuwoe keu jasa gurèe. Gurèe, bèk beungèh-beungèh keu gurèe. Sabab tanyoe meunoe watèe taeu gurèe nyang itam bacut hana galak teuh. Takheun bak ngon ikèh hana galak keu gurèe nyang pakon itam keuh. Ai, keupeue teuputéh tapi menyeramkan bagaikan kain kafan. Lebih baik hitam tapi memancarkan cahaya bagaikan Ka'bah. Keupeue teuputéh mak? Watèe taeu putéh seuram dulu. Ija kafan ayo na. Ah, ko. Kaya dia. lôn. Ka'bah na yôn. Hana lakoe. Makanya geuicam lagèe Ka'bah. Makanya adoe-adoe lôn jak beuet beujeumat adoe. Jak beuet beujeumat. Insya Allah meunyoe beutôi-beutôi neujak bak beuet dan gurèe neutem boh hareuga, gurèe neutem peumulia, donya akhirat ileumèe berkat. Mita ileumèe beusunggoh-sunggoh, man talaba syai'an jadda wajada. Soe mantong nyang mita sesuatu deungon beusunggoh-sunggoh, pasti akan mendapatkan. Jak beuet beujeumat dulu. Nyoe watèe trok bak beuet, bèk tadoe cit, bèk ngon TikTok. Na mé HP bak beuet? Ah, hana kan? Alhamdulillah, keumpat adoe meutuah. Maka mak ureueng syik lôn, lam udép geutanyoe mak, jak mita ileumèe agama. Ngon na ileumèe agama mak, geutanyoe akan tateupeue keubaikan, keubaikan nyan keuh nyang akan bermanfaat di keutika ka tawoe bak Allah. Nyang keulhèe mak, nyang bermanfaat di keutika mata ka tatôb. Donya nyang fana nyoe ka tapeulikot mak, itulah aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyan keuh aneuk nyan hai mak meutuah, tiep watèe, tiep saát dimeudoa, dimeugadée bak Allah. Tanyoe ureueng syik bak asoe syeuruga. Aneuk nyang saleh nyan hai mak meutuah ureueng syik ban bandum, dimeulakée, dimeugadée bak Allah. Kubu nyang geutanyoe éh beuneupeujeuet lé Allah daripada keubon-keubon syeuruga. Na hawa beuna aneuk saleh mi? Meunyoe hawa leueng jaroe tabaca doa. Habéh tu. Kan peureunah doa nyang leueng jaroe tabaca doa. Habéh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من عبادك المتقين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من عبادك الصابرين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الصحة وأبواب الجنة، فإنك خير الفاتحين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والعافية علينا وعلى أهل بيتنا وعلى والدينا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح، ثم إلى أرواح شيخ مشايخنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة ببركة صلوات النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين. Tambah salawat ke kata amin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد. محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya sekian sepatah dua kata nasihat mauizah daripada lôn tuan. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.